Hai Cookies Lovers. Hari ini kita versi makan buah-buahan. Nah, sebenarnya ini video kedua kita, tapi kemarin bisa diupload, oke nggak masalah. Kita Baru pemula biasa. Ini ada jus buah naga. Oke. Ini ada apa nih? Durian. rambutan. Itu rambutan versi yang besar. Ya, itu yang big. Nah, Dan ini ada jambu. jambu. Ini sebenarnya masih sih, cuman nggak dibuat semua, nanti kita buka. Iya, oke. Ini kita sengaja pilih tempat yang kayak gini supaya biar bisa menyatu dengan alam. Iya. Segar banget. Apa yang mau kita makan dulu nih? Kayaknya Ini- pembukaan ini dulu dulu. deh, Jus. dulu. Oke. Oke. Kita minum jusnya dulu ya. Belum saya aduk nih saya. Minum dulu. Ini tadi buah naganya masih Fresh banget. banget. baru aja petik. dipetik. Baru dipetik Di dari belakang kebun. rumah tuh. Iya, benar, di belakang banget. Minum 1, 2, 3. Manis. What next? Selanjutnya apa nih? Kayaknya ini dulu deh. Boleh, boleh. Jangan. Dan rajanya itu langsung kita makan terakhir. Iya, enggak deh ini dulu. Ini dulu ini penutup enak deh. Oke, oke. Iya. Gimana bukanya Ini guys? Geser, Kayaknya aku bisa deh, guys. Geser guys. Ya soalnya ini udah dibuka ya guys. Coba nanti dulu tuh. Wow. Tinggal Dan itu baru petik tadi kata omnya yang jual. iya. Bisa nggak ya? Nanti kaki aku kena. Enggak apa-apa. Oh, jadi dia belum kebuka semua. Ntaran dong. Bukanya tuh kalau bisa tuh Pakai hati ya. Hatiku nggak tajam kok. Sebenarnya aku gak suka durian, tapi selama mereka dibakar sama durian. Harus ini nggak bisa. Kita nggak suka kalau kita belum mencoba. OMG. OMG. Kan? Apa? Aduh sakit. Apaan ini guys? Sudah coba. Gua gak suka makan durian. Ya nggak, isinya tuh banyak banget. Ini yang mana yang dimakan? Aduh langsung aja ya, aku udah nggak tahan. Aku suka MG, banget. Gigi. Ini yang ini. Ayah, jatuh lagi. Ya ampun, tebel Dagingnya. banget. Guys, gue dapetan yang jatuh guys. Jadi buang dong. Oke, kita makan. Sayang. Enak banget. Enak banget. Enak banget kan kak? Enak banget. Kayak apa gitu? Jadi di antara kita bertiga ini yang nggak terlalu suka durian itu hanya Kak Raka. Enak kok. Ini kedua kali makan durian, karena yang pertama kali makan durian aku trauma. Traumanya karena apa? Gak enak. Tapi yang ini enak kok. Aduh. Ini apa sih? Jadi durian itu cuma kayak gini doang. Iya. Enak tahu. Aku tuh ya paling kesel kalau durian tuh musiman. Coba setiap hari ada. Ini nih masih ada minyak ampun. Jawa. Seorang lagi motong kayu apa ya? Kayaknya kita nggak bakal habis deh. Kenapa? Kamu habis ya kan? Ya ampun, ini gimana sih? Ya ampun. Ini putih-putih maksudnya apa ya? Ulala. Ini apa maksudnya putih-putih? Udah sih, itu nggak apa-apa tuh. Itu tuh apa ya? Ya memang bagiannya. Aja kelas. Kalau aku rasain ini, sebagai orang awam rasanya tuh kayak mentega yang hampir basi. Tapi lembut kan kak? Tadi udah dikasih tahu harganya belum? Nggak usah dong. Terlalu mahal.
belinya deket banget. Di pojok. Depan rumah. Iyalah, depan pojok sama dia. Kita udah habis berapa? 4. Gua baru habis 2. Maksudnya Juga harus kita. dua. Gue juga habis 2. Biar aja ngomongnya. Oh, kayaknya kita bakal lagi deh guys. Keras Lesia. Pokoknya gue udahan Bukanya deh. dari sini loh. Ya, kan aku bilang apa? Ini masih ada 2 nih loh. Ya makan dulu aja yang ini. Begitu. Kasih tahu dong. Ini loh tebel banget ya ampun. Aku coba makan ini duluan ya, guys. Oke. Aku juga udahan guys, mau nyobain yang ini. Rasa duriannya enak banget, sumpah. Maaf ya guys, tangan aku. Ini aku ya? Ini manis. Di luarnya ada rasa kayak pahit-pahitnya. Tapi ini sebenarnya nggak pakai obat sama sekali sih. Berarti Itu baru banget panen ya? Kak, aku ambilin Kak. Mau nggak bawa sini aja? Ih, tata. Favorit yang itu. Ini kalau nggak salah namanya rambutan ya? Aduh, itu namanya durian deh. Rambutan loh. Atau buluan? Apa Kak? Buluan. Rambutan durian buluan masa nggak ada? Ini Oh pisau iya. ya. Aku Ini coba kan gandengin pakai pisau. durian. Coba kalau apa? Aku coba ya. Aku colekin ke durian. OMG. Tuh. Kuharap kalian nggak mabok. Gua harap rasanya nggak enak. Wow. Enggak kayak dicolekin mentega gitu. Mau lagi buah itu? Ada nyalpon. Coba itu. Nanti dulu ya nelpon ya, nanti dikit lah. Sama enak banget. Lain kali kita mau ngupload video apa? Makan apa? Kayaknya lebih ke mainan deh. Mainan. Atau bisa jadi kita buat slide. Slide. Di antara kita bertiga yang paling suka mainan slime siapa? Gita. Dah ya. Stop, habis ini dulu ya. Gak makan lagi. Nanti dulu, gua masih ngunyah guys. Udah sih kagak ape-ape. So sweet. Finish. Nanti aja lah. Dah. Bye.